bubu bugeeta na mbere. Baba, ika Mwathani Murungu, ukiringithagia kirindi giki. Baba, gikaririkanaga aana baba batigarite, Jehova. Aana baba batigarite ri Murungu, ita ukiringithagia kirindi kia nthiguru iji. Baba Mwathani mutura mwoyo, Baba, baririkane aana baba, ibaiji Mwathani Murungu bakathoma, nikenda antu aana baba bagakara bwega ndene riitwa ria Jesu Kristo. Mwathani Murungu, Baba, mwekuru na aana baba ri, Baba, inkubekire inya kirundu waku na bekire inya kagitene gaka. Baba, baithikirite na kwithikira gukunene. Baba, family yao Murungu, niithikirite na kwithikira gukunene. Ita ukabekire inya kagitene gaka. Na indene riitwa ria Jesu Kristo, Mwathani wetu, twaromba na gwitikia. Amen. Amen. Weka ngumi juu, sema, "Justice for Sniper! Justice for Sniper!" Justice for us all. Justice for Sniper! Justice for us all. Weka, weka vizuri, "Justice for Sniper!" Justice for us all. Twende mbele, dere. Tusonge mpaka Hata Karionga, Mheshimiwa Karionga, ambaye tulikuwa naye bunge, siku ya leo tunaye Sniper. Kama hatutasimama leo, hatutawahi kuona haki. Ndiposa tunaomba wananchi tujitokeze ili tuweze kuitisha haki ya Sniper. Ndenda tukirie njara, bumbitikirie twonanie. Kwa batwi, ankwenda burombo nkethiriria ntuku ya narua, twina atongeria bonthe ba Meru aja. Twina atongeria inya baria batwire kurwira haki ya Sniper. Twina atongeria waheshimiwa, twina Mpuru wa Bore aja. Twina Mheshimiwa Kere, twina Mheshimiwa Rindikiri, twina abunge ba county batongeretwe speaker, deputy speaker, majority, minority whip, ba Mwenda Ithere na abunge bonthe ba county iji. Twina inya ba Mutungi aja na bonthe aheshimiwa ba bunge yetu ya county. Kwina atongeria tofauti baria bari aja. Lakini tuugite jo ti mucemanio jwa siasa, jo i mucemanio beejete aja aciari. Menya Mheshimiwa Mpuru, Dan Kere, Rindikiri ti aciari. Batienda kwona aana bao bakiura, batiuma. Aheshimiwa wabunge baba county yetu bari aja, na ba Karema na bangi bonthe. Beejete aja ikenda nontu ba aciari, ungi ruuju atikoora uria Sniper aragitire atia, arorairwe. Turi amwe, na ikio tukoria DCI, tukoria CS, tafadhali njukieni jukumu ya kugita uchunkuni umenye nu uroraire Sniper. Lakini mbere ya jau jonthe, ikio tukuromba uju tukithiriria mathiko jakagitika ja mwana uju. Ijo tukwenda tumuchangira. Aana bai tukwenda bathoma ja kaana ka Innocent aja. Ikio nkuromba na mbeezi, tafadhali. Inya jangi jarema, ituthomithie mwana through paybill iji. Jukia paybill, na baria bajukia clip bamishare kiri mtandao, paybill ya guchangira family iji ni 247 247. Account number is 075556. Uyu ena haki ya kwithirwa ena ithe. Mantu a kuuraga na Meru ringi tuthi uyenda, ibu uyenda kwi bamami ba Koromone. Baba barorwere Sniper nontu bwa kaana inya ka ibauirwe mbu. Ciataniria mpeo ibaitanitwe mpeo na twika ntungu. Ibaitwa ntungu tu. Ibauirwe mbu. Ui. Tunataka watoke hadi kesho. Karibu sana, Mheshimiwa Eli. Ya, ibwega sana. Justice for Sniper. Justice for us all. Ukiria ni njara ndara ibukwenda justice for Sniper. Mwania ni bukwenda haki for Sniper. Ibwega sana, nkwenda Karute tafadhali turombithua kenda tuma tukanga au angi. Ibwega Murungu, niuntu baba bwa kanya karia utunenkera kuuma rukiri mwanka thaa iji, twi musafarene Mwathani jwa kuomboreza mwana wetu Jawe Sniper. Baba, we Mwathani uturaga kenya na kenya, mantu jaja Mwathani Murungu twambaniriria jo rukiri, itukuromba Mwathani Murungu ukajarete werune. Baria batendire kitendo giki, itukwenda Mwathani Murungu ubaumirie baba kwambiria nandi. Ntuku mugwanja ikithira, Mwathani tubone Mwathani ki runinga TV, tukabona Mwathani Murungu ki mutandao, bakiugaga ibo boragite Sniper. bakiugaga ibo bamukurire maigo, bakiugaga ibo bamukurire metho, bakiuga ibo bamugitangire tuchunchi tuchunchi. Na nandi igwe Murungu twete ngugi iji, ndene riitwa ria Jesu Kristo, Mwathani wetu. Amen. Tuganie, amen. Tumwire mui! Tumukombe ui! Ethia njara twaita ntungu, agatwika ntungu. Washikwe, si ndio? Wakamatwe. Justice for Sniper. Justice for us all. Tutakaribisha mheshimiwa tukielekea, tukiingia hivi. Asante sana. Iboya mno, waheshimiwa betu ba County Assembly. Tuko na wao, na wabunge wetu tuko na wao. Asante sana. Mheshimiwa Kelewa, Igembe Central, Mheshimiwa Mporo, Tigania East, Mheshimiwa Bore. Wataongea, wacha tuweke gari mzuri. Lakini nataka kuona kama tunapenda kijana yetu na familia yake. Namba iko hapa ya kutuma pesa kwa account, tutakupea hivi punde, lakini nataka tuweke mkono hapa sisi wote kwa kauli moja. Tunajibu, weka ngumi juu. Justice for Sniper! Justice for us all! Justice for Sniper! Justice for us all! Hatutaogopa. Tutikia. Hatutanyamaza. Tutimama. Hatutatishwa. Tutikia. Na tutikira. Bara baroresere Sniper. Oro Sniper. Aromenwa ni riua ri. Aromenwa ni thatu ri. Ii bai. Aromenwa ni nthi na ayuru. Ii bai. Araika na Ngai baromumena. Aroeta. Nontu bwa kworoa mwana o muntu. Aroeta rui. Aroa nontu bwa kworoa ithe o muntu. Twana twa Sniper i twana tunini. Na ni watoto. Hiyo gari, hiyo. Aja, uu no jumwe, na kwina ungi o miaka 3. Ugwende na muciari uria uri aja, wenda kwithirwa ukuurairwa mukuru nontu bwa siasa? Wenda kuurairwa mwekuru nontu bwa siasa? Wenda kuurairwa mwana nontu bwa siasa? Nandi ikio twijite aja, twiburirikanagia, ikwari na atongeria bwaigagua baria bokurakura beetagwa Tom Mboya. Uraigua mutongeria wetagwa JM Kariuki. Uraigua mutongeria wetagwa Robert Ouko. Bau bonthe batorairwa. Uraigua inya Meru atongeria betagwa Mucete Joe Kariunga. Uraigua inya Mwenda Mbiji watoneka, na nandi ntuku ya narua itwagitie Sniper. Igukwenda ungi ora wa ruuju. Igukwenda bagwatwa, ibo bakua watwe. Ibwega. Antu ba Muthara mweni. Mheshimiwa Muthara, kwi mantu na ekeyo, ibionthe tutinwa uu na itwatanirite no ibwega. John Paul, John Paul. Tiga John, Mheshimiwa John Paul. Ya, woni John Paul. Iboro, aya, baya mwa. Haya. Haya. Antu bakangete wega. Ndenda ubwira ukwaria babu nje no Kiomeru. Na njo no Kiomeru awete atirikakia. Ka nkwenda ubwira, twaua mutana uyu wetu urawatirwe, arutwa maego, arutwa metho, arutwa nkurondwara, akurombeteria antu betu, nkwenda ubwira, atithikwa mumuruti ati, atithikwa mumuruti ati wati. Ndenda ku make sure akuwa, na ndenda kuua. Bakare o mugwata, utukainga no mwaka jumwe, atithikwa mwanka tu make sure uti muntu ungi, uti muntu ungi akoronere Meru. Nontu number one, igita ya Kiraitu, uti muntu wakwa, igita ya Munya, uti muntu wakwa, igita ya Kili, uti muntu wakwa, igita ya Mpuru, uti muntu wakwa. Ni tontu ukurumwa i mwana, ukawata wa muraga. Atiite kaana, aina kaana gatiite, aina kaana roi. Aina kaana roi. Watanirwe, watanirwe, tumutherwe, tumutherwe, tumutherwe. Araura. Kwa, anga tota. Same thing. Mwathani mutharime. Justice for Kiboi, kinya Kawara, kinya Maruku, kinya Itamote, kinya Kwakwa. Weka mkono hapo, hapo, hapo. Ndienda kuwa antu betu ba Meru community, wata mtosu twanya nini, ndienda ubwira ingwate mauru, ngawata njara, ngawata mongo, Kenikiro nwe akabilabilia, auchara, pa. Ndienda ubwira antu betu ba Nyambene na Meru watene, ancoke nkatho ki muyumbe wenu. Atina sehemu za siri, ana bau ana bore, aciare na mbi. Wamepika efu, efu. Na rais, huyu rais Ruto amenye nteto, Meru imesimama. Meru imesimama. Tunataka rais aone, rais aone, rais aone William Samoei Ruto. Tunataka uone Meru imesimama kwa sababu ya kijana wetu ameuawa kwa sababu ya siasa, ambaye ni sniper. Meru imesimama, wakina mama, vijana, wazee, watu wa bodaboda, wote tumesimama. Tunakuomba rais, tunakuomba rais, uingilie. Tumekufa, tumeuawa. Tunaomba rais. Tunaomba. Hatuna. Kwaria. Tangazo, tangazo. Tarehe 31 kutakuwa na mkutano kubwa sana pale Maili Tatu ya maombi ya huyu kijana. Na tariki 2 wa kiumia, twazana mubira munene muno jwa Tiania na Igembe jwa ngwataniro na maromba ya mwana uyu kwanjia thaa 5 mwanka thaa 11. Na nkethiria angwenda kuwa ura na bwira na misuma, o muntu musuma jwawe tugwate ntuku iu. Na nkwenda kuwa muntu ararere sniper, araromera, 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 aracerera nthi ya mpara, mbao ciawe irothira, iroerewa, iroerewa iminkwa, iroerewa imonki. Bukwenda bau, twite rui, twite rui, twite rui, twite rui, ikitha rui, ikitha rui. Twanje ringi, twite rui, twite rui. Akoronge rui. Na ntu siasa irware, Mwathani na mutharime, tutirimanji kwa kiumia Maili Tatu, thaa 5. Maili Tatu ntuku ya thaa 5, na kwena kandu. Na kuyo ciatha na kili, kana ciatha John Paul, kinya kwa Uui, kinya kwa Koi, kinya kwa Kara. No! Thank you. Antu ba Maua, Bwana Yesu asifiwe. Tutikia. Hatutanyamaza. Tutimama. Hatutatishwa. Tutikira. Na tutikira. Bara baroresere sniper. Oro ororere sniper. Aromenwa ni riua ri. Aromenwa ni thatu ri. Ibai. Aromenwa ni nthi na iguru. Ibai. Araika na Ngai baromumena. Aroeta. Nontu bwa kurwa mwana wa muntu. Aroeta rui.